بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ثم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Къахетаме волча Дала вай вӀашагӀкхетар Дала беркате долда. Дала йоах Къуръан чу: بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تلك, ер аяташ, йоах Дала, آيات الكتاب, Къуръан аяташ да ераш, йоах Дала, الحكيم, ший говза хинна долаш долча Къуръан аяташ да ераш, йоах Дала. هدى, из Къуръан нах нийсбеш да, йоах Дала, ورحمة, къахетам ба из Къуръан, للمحسنين, дика деш болча наха. Малаш ба уж дика деш бола нах аьлча, йоах Дала: الذين يقيمون الصلاة, ламаз оттадеш бола нах ба уж, из ламаз де дезача тайпара из ламаз хьадеш бола нах ба уж, йоах Дала. ويؤتون الزكاة, Дала шоашта фарз даь долаш дола закат, из закат дӀалуш бараш ба уж, йоах Дала, дика деш бола нах. وهم, уж болаш, بالآخرة, къематденца, هم, шоаш, يوقنون, дог тешадеш, из къематди доагӀаргдолга хов ховш. أولئك, уж нах, йоах Дала, على هدى, нийсача хӀаман тӀа ба уж, من ربهم, шоай Даьлагара. وأولئك, уж нах, йоах Дала, هم المفلحون, даькъала хинна нах ба уж, ялсмала гӀо болаш бола нах ба уж, йоах Дала ший сий долча Къуръан чу. Цхьаькха аятагахь йоах Дала: بسم الله الرحمن الرحيم. طس. تلك آيات القرآن وكتاب مبين. هدى وبشرى للمؤمنين. الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. صدق الله العظيم. طس. تلك, ер аяташ, йоах Дала, آيات القرآن, Къуръана аяташ да ераш, йоах Дала. وكتاب مبين, хӀама белгалдеш долча жайнех аяташ да ераш, йоах Дала. هدى, нийсвеш да из Къуръан, وبشرى, кхаъ ба из, йоах Дала, للمؤمنين, иман диллача нахана кхаъ ба из Къуръан, йоах Дала. Малаш ба уж иман дилла нах аьлча: الذين يقيمون الصلاة, ламаз оттадеш бола нах ба уж, из ламаз де дезача тайпара ламаз хьадеш бола нах ба уж, ويؤتون الزكاة, закат дӀалуш бола нах ба уж, وهم, уж болаш, بالآخرة, къематденца, هم, шоаш, يوقنون, дог тешадеш, из къематди доагӀаргдолга хов ховш, иштта бараш ба уж, йоах Дала ший сий долча Къуръан чу. Къахетаме волча Дала йоах Къуръан чу: بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون, иман дилла нах даькъала хиннаб, йоах Дала. Малаш ба уж иман дилла нах аьлча: الذين هم في صلاتهم خاشعون, цар ламазаш хьадеча хана кхера ма-беззара АллахӀах кхерар долаш, иштта ламазаш хьадеш бола нах ба уж, йоах Дала. والذين هم عن اللغو معرضون, ца эшаш дола къамаьл, совленна долаш дола къамаьл, пайда хургбоацаш дола къамаьл, из къамаьл ца деш бола нах ба уж, цу тайпа долча къамаьлах дӀабирза нах ба уж, йоах Дала. والذين هم للزكاة فاعلون, Дала шоашта Ӏаддала долаш дола фарз закат, закат дӀалуш бола нах ба уж, йоах Дала. والذين هم لفروجهم حافظون, шоай дегӀа Ӏовраташ лорадеш бола нах ба уж хьарамча хӀамах. إلا على أزواجهم, шоай истий боацачарех, أو ما ملكت أيمانهم, е шоай аьтта оагӀонаш доалахьа баь лай боацачарех. فإنهم غير ملومين, царгахьа бехк боаккхаш бац уж, йоах Дала. فمن ابتغى وراء ذلك, цул арахьа дар, цул совлагӀа дар лаха волаш вола саг, فأولئك هم العادون, Даьла доазон тӀехьа бийна нах ба уж, йоах Дала. والذين هم, уж ба уж, йоах Дала, иман дилла нах, لأماناتهم, шоаш тийшаме баь долаш дола хӀамаш, وعهدهم, шоай чӀоагӀонаш, راعون, теркал еш бараш ба уж. Шоай яь чӀоагӀо, шоай тийшаме баь долаш дола хӀамаш, уж хӀамаш кхоачашдеш бола нах ба уж, йоах Дала. والذين هم على صلواتهم يحافظون. Дийнахьа, бийсанна шоаш хьадеш долаш дола цу пхи фарз ламазагахьа шоай ханаш теркал еш, де дезача тайпара из ламазаш хьадеш бола нах ба уж, йоах Дала, иман дилла нах. أولئك, уж нах, йоах Дала, هم الوارثون, ираз эцаргдола нах ба уж, йоах Дала. الذين يرثون الفردوس, Фирдовс яхаш йолча ялсмаленах ираз эцаргдола нах ба уж, هم, уж, فيها, цу чухь, خالدون, даим цу чухь хургба уж, йоах Дала ший сий долча Къуръана чухь. Къахетаме волча Дала йоах Къуръана чухь: بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون, иман дилла нах, йоах Дала, الذين, уж нах ба уж иман диллараш, إذا ذكر الله, АллахӀ хьоахавеча, وجلت قلوبهم, шоай дегаш тохалуш бараш ба уж, шоай дегаш кхералуш бараш ба уж, цу Дала вонца йолаш йола чӀоагӀо хьоахайича, шоай дегаш кхералуш бараш ба уж, йоах Дала. وإذا تليت عليهم آياته, цу Даьла аяташ шоашта тӀа дийшача, زادتهم إيمانا, иманагахь совбувлаш бараш ба уж, йоах Дала. وعلى ربهم يتوكلون, шоай болх АллахӀа дӀатӀабехкаш бараш ба уж. Веза Даьла, хьога ба-кх са болх яхаш, шоай болх АллахӀа дӀатӀабехкаш бараш ба уж, йоах Дала, иман дилла нах. الذين يقيمون الصلاة, ламаз оттадеш бараш уж ба уж, йоах Дала, иман дилла нах. ومما رزقناهم ينفقون, оаха шоашта дӀаденна долча рузкъан тӀера, цу рузкъан тӀера шоай фарз долаш дола закат, из закат дӀалуш бараш ба уж, йоах Дала. أولئك, уж нах, йоах Дала, هم المؤمنون حقا, боккъонца иман дилла нах ба уж, йоах Дала. لهم, царна, درجات, даржаш хургда царна, عند ربهم, шоай Далла гарга кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа даржаш хургда царна, ومغفرة, гешт дар хургда царна, ورزق كريم, сий долаш дола рузкъ хургда царна, йоах Дала ший сий долча Къуръан чухь. Цхьаькха аятагахь йоах Дала: بسم الله الرحمن الرحيم. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير. صدق الله العظيم. وأقيموا الصلاة, ламаз оттаде, йоах Дала. Ламаз хьаде, йоах Дала, де дезача тайпара. وآتوا الزكاة, закат дӀале, йоах Дала, хьайна фарз даь долаш дола. وما تقدموا لأنفسكم, оаш шоай дегӀамашта хьалхадаьккха долаш дола, من خير, дика хӀама, моллагӀа оаш хьадаь долаш дола дика хӀама, تجدوه, из корадоагӀаргда шоана, عند الله, АллахӀагара корадоагӀаргда шоана из. Кхоана къематдийнахьа цун маьл корабоагӀаргба шоана, йоах Дала. إن الله, АллахӀ, بما تعملون بصير, оаш хьа мел деш дола хӀама, из хӀама бӀаргагуш ва шоана, йоах Дала ший сий долча Къуръана чухь. Къахетаме волча Дала йоах ший сий долча Къуръан чухь: بسم الله الرحمن الرحيم. ليس البر, дикадар дац, йоах Дала, أن تولوا وجوهكم, оаш шоай юхьмараш ерзаяьр аьнна, قبل المشرق والمغرب, малхбузехьа, малхбузехьа, оаш шоай юхьмараш ерзаяьр аьнна, дикадар из дац шоана, йоах Дала. ولكن البر, дика деш вар малав аьлча, йоах Дала, من آمن بالله, Даьлага иман диллар ва, йоах Дала, واليوم الآخر, къематденга иман диллар ва, йоах Дала, والملائكة, Даьла малейкашка иман диллар ва, йоах Дала, дика деш вар, والكتاب, Даьла жайнашка иман диллар ва, йоах Дала, дика деш вар, والنبيين, Даьла пайхамарашка иман диллар ва, йоах Дала, дика деш вар, وآتى المال على حبه, шийна дезача ший рузкъ дӀалуш вар ва, йоах Дала, ذوي القربى, гаргарча нахаи, واليتامى, бошти, والمساكين, мискача нахаи, وابن السبيل, наькъа араваьннача сагаи, والسائلين, хӀама дехаш болча нахаи, وفي الرقاب, фоартамаш мукъийтаргахьа, иштта болаш болча наха, шийна дезача цу наха ший рузкъ дӀалуш болаш бола нах, уж ба, йоах Дала, дика деш бола нах. وأقام الصلاة, ламаз оттадеш бола нах, из ламаз хьадеш бола нах, уж нах ба, йоах Дала, дика нах. وآتى الزكاة, Дала шоашта фарз даь долаш дола закат, из закат дӀалуш бараш ба, йоах Дала, дика деш бараш. والموفون بعهدهم, шоай яь чӀоагӀонаш кхоачашъеш бола нах, уж нах ба, йоах Дала, дика деш бола нах. إذا عاهدوا, уж чӀоагӀонаш шаьра йича, шоай яь йолаш йола чӀоагӀо, из чӀоагӀо кхоачашъеш бола нах, уж нах дика нах ба, йоах Дала. والصابرين, сатохаш бола нах, уж нах ба, йоах Дала, дика деш бола нах. في البأساء, чӀоагӀача къайлагахьа, والضراء, лазаргахьа, وحين البأس, чӀоагӀа тӀом болча хана, цу кхаь меттигашкахьа са а тохаш, сабар деш бола нах, уж нах дика нах ба, йоах Дала. أولئك, уж нах, йоах Дала, الذين صدقوا, бакъ лийнараш ба уж, йоах Дала. وأولئك هم المتقون, Даьлах кхераш бола нах ба уж, йоах Дала ший сий долча Къуръана чу. وعن ابن عمر, Ӏумара воӀа Ӏабдуллахьа дийца хьадис да, رضي الله عنهما, Даьла раьза хилва цу Ӏумара, Ӏумара воӀа Ӏабдуллахьа, أن رسول الله, Даьла Элча хилар, صلى الله عليه وسلم, قال, ше аьннад: بني الإسلام, бусалба дин латташ да, бусалба дин дийгӀад, аьлар йоах Элчано, على خمس, пхе хӀама тӀа. شهادة, тешал дар да, أن لا إله, кхы Даьла ца хилар, إلا الله, АллахӀ цаӀ мара, وأن محمدا, Мухьаммад пайхамар хилар а, عبده, цу Даьла лай, ورسوله, цу Даьла элча. وإقام الصلاة, ламаз оттар да, дийнахьа-бийсанна хьадеш дола пхи фарз ламаз хьадар да, وإيتاء الزكاة, Дала фарз даь долаш дола закат дӀадалар да, وحج البيت, хьажцӀа ваха хьажол дар да, وصوم رمضان, мархий бутт кхабар да. Цу пхе хӀаман тӀехьа бусалба дин латташ да, аьлар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. وعن أبي أيوب, дийца хьадис да, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, أن رجلا, цхьа къонах хилар, قال للنبي, Даьла Элчанга аьннад, صلى الله عليه وسلم: أخبرني بعمل, цхьа Ӏамал ювца сона, цхьа дика хӀама ала сога, цхьа дика болх хьеха сона, аьнна, аьлар цу къонахчо. يدخلني الجنة, из Ӏамал аз хьайича, цу Ӏамало со ялсмале вугарволаш йола Ӏамал хьеха сона, аьнна. قال, тӀаккха Даьла Элчано аьлар, صلى الله عليه وسلم: تعبد الله لا تشرك به شيئا. АллахӀа Ӏа Ӏибадат дар да, цунна Ӏа гӀулакх дар да, цунца новкъост тохар доацаш. وتقيم الصلاة, Ӏа ламаз оттар да, дийнахьа-бийсанна пхи фарз ламаз Ӏа хьадар да, وتؤتي الزكاة, Ӏа фарз долаш дола закат дӀадалар да, وتصل الرحم, Ӏа гаргало хоттар да, цу белхашца хьо ялсмале гӀоргва хьона, аьнна, иштта белгалдир йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. وعن ابن عباس, Ибн Ӏаббасах дийца хьадис да, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цу Ибн Ӏаббаса, أن النبي, Даьла Элча хилар, صلى الله عليه وسلم, بعث معاذا, МуӀаз вахийтавар Даьла Элчано, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цу МуӀаза, إلى اليمن, Яман мехка вахийтавар цо из. فقال, аьлар цо цунга: ادعهم, уж тӀабеха Ӏа, إلى شهادة, цар шахӀадат доаладарга тӀабеха Ӏа уж, аьнна. أن لا إله, кхы Даьла ца хилар, إلا الله, АллахӀ цаӀ мара, وأني رسول الله, со Даьла Элча хилари, из шахӀадат хьадоаладарга тӀабеха Ӏа уж, аьнна, аьлар цо цунга. فإن هم أطاعوا لذلك, из шахӀадат хьадоаладе уж мутӀахьа хуле, فأعلمهم, царна цул тӀехьагӀа дӀаӀомадергда Ӏа, царна дӀахайтаргда Ӏа, أن الله تعالى, лакха волча Дала, افترض عليهم خمس صلوات في كل يوم وليلة, цу лакха волча Дала царна дийнахьеи бийсаннеи цар хьаде дезаш пхи фарз ламаз царна фарз даьлга, из дӀаӀомадергда Ӏа царна, из дӀахьехаргда Ӏа царна, аьнна, аьлар йоах пайхамаро. فإن هم أطاعوا لذلك, из шахӀадат цар хьадоаладаь, дийнахьа-бийсанна де дезаш дола пхи фарз ламаз цар из дӀатӀаэце, из цар къоабалдой, فأعلمهم, цул тӀехьагӀа царна дӀаӀомадергда Ӏа, цул тӀехьагӀа царна дӀахьехаргда Ӏа, أن الله, Дала, افترض عليهم, царна тӀехьа фарз даьлга, صدقة, сагӀа, закат царна фарз даьлга дӀахайтаргда Ӏа царна, из дӀаӀомадергда Ӏа царна, تؤخذ من أغنيائهم, цар бӀаьхача нахагара из закат хьаэцаш, وترد على فقرائهم, цар мискача наха из закат дӀадала дезаш, Дала царна закат фарз даьлга, из дӀаӀомадергда Ӏа царна, аьнна, МуӀаз Яман мехка вахийтар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. وعن أبي هريرة, дийца хьадис да, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цу Абу ХӀурайрата, أن أعرابيا أتى النبي صلى الله عليه وسلم, цхьа Ӏакха Ӏарбашха Ӏарбе вера Даьла Элча волча. فقال, аьлар цо: يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, аьнна, Даьла Элчанга кхийстахилар из, دلني على عمل, цхьа Ӏамал хьеха сона, цхьа болх хьеха сона, аьнна, аьлар цо, إذا عملته دخلت الجنة, из Ӏамал аз хьайича, цу Ӏамало со ялсмале вугволаш Ӏамал хьеха сона, аьнна, иштта йистхилар из, йоах, Даьла Элчанга. قال, тӀаккха Даьла Элчано аьлар, صلى الله عليه وسلم: تعبد الله لا تشرك به شيئا, цу АллахӀаца новкъост тохар доацаш, цу АллахӀа Ӏибадат дар да, цунна Ӏа гӀулакх дар да, وتقيم الصلاة, Ӏа ламаз оттар да, дийнахьа-бийсанна де дезаш дола пхи фарз ламаз Ӏа хьадар да, وتؤتي الزكاة المفروضة, хьайна фарз даь долаш дола закат, из закат Ӏа дӀадалар да, وتصوم رمضان, Ӏа мархий бутт кхабар да, аьнна, аьлар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. قال, тӀаккха цу къонахчо аьлар: والذي نفسي بيده, са дегӀ ший доалахьа деш волча АллахӀа дув буъ аз, لا أزيد على هذا, хӀанз Ӏа хьабелгалдаь долаш дола хӀама леладергда-м аз, хӀама совдоаккхаргда-м дац аз, аьнна, иштта дув биар цо. فلما ولى, из дӀавирза, из дӀаволавелча, قال النبي, Даьла Элчано аьлар тӀаккха, صلى الله عليه وسلم: من سره أن ينظر إلى رجل من أهل الجنة, ялсмале гӀоргволаш вола сагах, цу сагах бӀарг тоха ловш вола саг, فلينظر إلى هذا, укх къонахчоа тӀехьа хьажал, аьнна, иштта белгалдир йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. وعن أبي هريرة, Аби ХӀурайратагӀи وأبي سعيد الخدريгӀа дийца хьадис да, رضي الله عنهما, Даьла раьза хилва цу шиннена. قالا, цу шинне аьлар: خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано цхьан дийнахьа хутбат дийшар тхона, Даьла Элчано цхьан дийнахьа хьехам бир тхона. فقال, аьлар цо: والذي نفسي بيده, са дегӀ ший доалахьа деш волча АллахӀа дув буъ аз, аьнна, аьлар цо, ثلاث مرات, кхозза иштта дув биар цо. ثم أكب, тӀаккха ший корта Ӏочуберзабир цо, ший корта Ӏочубахийтар цо. فأكب كل رجل منا يبكي, тхо хӀаравар корта Ӏочубахийта вийлхар. لا يدري على ماذا حلف, малагӀча хӀаман тӀехьа цу Даьла Элчано дув биаб ца ховш. ثم رفع رأسه, цул тӀехьа ший корта хьалайбир цо, وفي وجهه البشرى, цун юхьигахьа кхаъ бар цун юхьигахьа. فكانت أحب إلينا من حمر النعم, цӀий инкал сагӀийна ярал иштта чӀоагӀа из дезадалар тхона, цу Даьла Элчан юхьигахьа иштта кхаъ хилар. قال, тӀаккха Даьла Элчано аьлар, صلى الله عليه وسلم: ما من عبد, цхьа лай ма вац, يصلي الصلوات الخمس, дийнахьа пхи фарз ламаз деш, ويصوم رمضان, мархий бутт кхоабаш, ويخرج الزكاة, Дала шийна фарз даь долаш дола закат, закат дӀа а луш, ويجتنب الكبائر السبع, Дала шийна Ӏазап лургдолаш дола къинойх ворхӀ къинах, цу ворхӀ къинах гаьнаваьнна, иштта волаш вола Даьла лай ма вац, إلا فتحت له أبواب الجنة, Дала цунна ялсмален наӀараш дӀайилларгйолаш мара, وقيل له ادخل بسلام, могаш волаш, маьрша волаш, цу ялсмале дӀачухо хьо, аьнна, Дала шийга аргдолаш мара, иштта волаш вола цхьа лай ма вац, аьнна, аьлар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. وعن عمرو بن مرة الجهني дийца хьадис да, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна. قال, цо аьлар: جاء رجل, цхьа къонах вера, من قضاعة, КъузаӀат тайпах цхьа къонах вера, إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элча волча вера из. فقال, аьлар цо: إني شهدت, аз тешал ду, أن لا إله, кхы Даьла ца хилар, إلا الله, АллахӀ цаӀ мара, шийна Ӏибадат де хьакъ долаш кхы Даьла ца хилар тешал ду аз, وأنك رسول الله, хьо Даьла Элча хилар тешал ду аз. وصليت الصلوات الخمس, дийнахьа пхи фарз ламаз ду аз, وصمت رمضان, мархий бутт кхоаб аз, وقمته, цу мархий бетта бийсаш дийна ю аз, وآتيت الزكاة, Дала сайна хьаденна долаш дола фарз закат дӀа а лу аз. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано аьлар тӀаккха: من مات على هذا, хӀанз ер Ӏамал хьаеш венна волаш вола саг, كان من الصديقين, сиддикъинех хургва из, бакълийна болаш болча нахах хургва из, والشهداء, гӀазот байна болаш болча нахах хургва из, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа бакълийна болаш болча нахацеи, гӀазот байна болаш болча нахацеи, цу нахаца гӀоттавар хургда цун, аьнна, аьлар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. وعن معاذ بن جبل, МуӀазах дийца хьадис да, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цу МуӀаза. قال, аьлар цо: قلت يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, аьнна, Даьла Элчанга йистхилар ше, أخبرني بعمل, цхьа Ӏамал ювца сона, цхьа дика болх бувца сона, يدخلني الجنة, цу Ӏамало, цу белхо со ялсмале вугарволаш, ويباعدني من النار, цу Ӏамало, цу белхо со жожагӀатенах гаьна воаккхаргволаш, иштта цхьа дика хӀама хьеха сона, аьнна, аьлар аз Даьла Элчанга. قال, тӀаккха Даьла Элчано аьлар, صلى الله عليه وسلم: لقد سألت عن عظيم, доккха хӀама да-кх Ӏа шийга хеттар, аьнна, аьлар йоах пайхамаро. وإنه ليسير على من يسره الله تعالى عليه, Дала шийна атта даьчунна атта хургда-кх из, аьнна, аьлар йоах Элчано. تعبد الله لا تشرك به شيئا, цу АллахӀаца новкъост тохар доацаш, цу АллахӀа Ӏибадат дар да, цунна Ӏа гӀулакх дар да, аьнна, аьлар йоах Элчано. وتقيم الصلاة, Ӏа ламаз оттадар да, Ӏа ламаз хьадар да, дийнахьа, бийсан де дезаш дола пхи фарз ламаз Ӏа кхоачашдар да, وتؤتي الزكاة, Дала хьайна фарз даь долаш дола закат, закат Ӏа дӀадалар да, وتصوم رمضان, Ӏа мархий бутт кхабар да, وتحج البيت, хьо хьажцӀа ваха, Ӏа хьажол дар да, аьнна, аьлар йоах Элчано, хьо ялсмале вугарволаш, хьо жожагӀатенах гаьна воаккхаргболаш бола болх, из болх ба хьона, аьнна, иштта белгалбаьккхар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. وعن جرير بن عبد الله, дийца хьадис да, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, قال, цо аьлар: بايعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчанца байӀат дир аз, Даьла Элчанца мах бир аз, على إقام الصلاة, ламаз оттадара тӀехьа, ламаз дергда аз аьнна, وإيتاء الزكاة, закат дӀалургда аз аьнна, والنصح لكل مسلم, хӀара бусалба сагаца дика хургва со аьнна, иштта цу хӀаман тӀехьа Даьла Элчанца байӀат дир аз аьнна, иштта белгалдаьккхад. Къахетаме волча Дала йоах ший сий долча Къуръан чу: بسم الله الرحمن الرحيم. لكن الراسخون في العلم, Ӏилмангахь чӀоагӀбеннараш, йоах Дала, منهم, царех, والمؤمنون, иман дилла нах а, йоах Дала, يؤمنون, цар иман дул, بما أنزل إليك, хьога доссадаь долаш долча Къуръанаца иман дул цар, وما أنزل من قبلك, хьол хьалха дӀабаха болаш бола пайхамарашта деса долаш дола кутубаш, царца иман дул цар. والمقيمين الصلاة, ламаз оттадераш бараш, йоах Дала, والمؤتون الزكاة, закат дӀалуш бараш, йоах Дала, والمؤمنون بالله, Даьлага иман дуллаш бараш, йоах Дала, واليوم الآخر, къематденга иман дуллараш, йоах Дала, أولئك, уж нах, йоах Дала, سنؤتيهم, царна лургба ма бу оаха, йоах Дала, أجرا عظيما, боккха маьл, йоккха йоал лургья оаха царна кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа, йоах Дала ший сий долча Къуръан чу. Къахетаме волча Дала йоах цхьаькха аятагахь: بسم الله الرحمن الرحيم. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون. صدق الله العظيم. وأقيموا الصلاة, ламаз оттаде, йоах Дала, ламаз хьаде, йоах Дала, де дезача тайпара. وآتوا الزكاة, фарз долаш дола закат, закат дӀале, йоах Дала. وأطيعوا الرسول, Даьла Элчанна мутӀахьа хила, йоах Дала. Цу Даьла Элчано де аьннар деш хила, йоах Дала. Цо ма де аьннача хӀамах гаьна долаш хила, йоах Дала. لعلكم, шо хила хила, ترحمون, Дала шоашта къахетам бергболаш. Къахетаме волча Дала йоах ший сий долча Къуръан чу: بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أخذ الله, Дала хьаийцай, ميثاق بني إسرائيل, Бани Исраилашкара чӀоагӀо ийцай Дала. وبعثنا منهم 12 نقيبا, 12 амир оттаваьвар оаха царех, йоах Дала. وقال الله, Дала аьлар царга: إني معكم, со шоаца ва, аьлар Дала, لئن أقمتم الصلاة, оаш ламаз оттадой, оаш ламаз хьадой, وآتيتم الزكاة, оаш закат дӀалой, وآمنتم برسلي, са пайхамарашка оаш иман дуле, وعزرتموهم, царна оаш гӀо а дой, وأقرضتم الله قرضا حسنا, лакха волча Далла оаш хоза юхалург хьамалой, со шоаца ва аьнна, са къахетам шоаца ба аьнна, аьлар йоах Дала. Иштта болаш дола белхаш оаш хьадой, йоах Дала, لأكفرن عنكم, шух даххане дӀадоахаргда-м аз, йоах Дала, سيئاتكم, шун вонаш, шун къинош дӀадоахаргда аз, йоах Дала, ولأدخلنكم, шу дахтане шу чудохийтаргда аз, йоах Дала, جنات, ялсмален бешамаш шу чудохийтаргда аз, تجري, лелаш, من تحتها الأنهار, шоаш кӀал вола дани хи тоатолаш лелаш йолча ялсмален бешамашка, цу бешамашка чудохийтаргда аз, йоах Дала. فمن كفر, керастал даь волаш вола саг, بعد ذلك, цул тӀехьагӀа, منكم, шугара, فقد ضل سواء السبيل, нийсача наькъагӀа тиннав из, нийсача наькъагӀа гаьнаваьннав из, йоах Дала ший сий долча Къуръан чу. Цхьаькха аятагахь йоах Дала: بسم الله الرحمن الرحيم. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. صدق الله العظيم. وأقيموا الصلاة, ламаз оттаде, йоах Дала, ламаз хьаде, йоах Дала, де дезача тайпара. وآتوا الزكاة, фарз долаш дола закат, закат дӀале, йоах Дала. واركعوا مع الراكعين, рукуӀе болхачарца рукуӀе гӀо, йоах Дала ший сий долча Къуръан чу. Цу къахетаме волча Дала, Дала вайна фарз даь долаш дола закат, из закат дӀале а, Дала вайна фарз яь йолаш, дӀахо йолаш Ӏамалаш, из Ӏамалаш кхоачашъе а, Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, вайна белгалъяьха йолаш Ӏамалаш лелае а, Дала иман лолда вайна, Дала сабар лолда вайна, Дала товфикъ лолда вайна, Дала дуне, ахарт Дала даькъала долда вай, Дала могаш-маьрша долда вай. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.